Беҙ ни тыуған көнгә килдек Лилиянең бит. 3 сәғәт почти килдек. 2 сәғәт ярым килдек Дорогинанан. Бына нигә? Был нимә әле ул беҙҙең? Хәлбек? Был ҡайҙа әле ул беҙ? Гостиный двор. Гостиный двор икән, бля, онотҡан даже, как называется был ер. Гостиный дворға 2 сәғәт ярым килдек. Прикиньте, һуңланыҡ давным-давно. Бөтөн ерҙә пробкалар, кошмар какой-то. Минең күлмәгем сырышты. Мына, ҡарағыҙ. Үтекләп, матур итеп күлмәгемде кейеп алғайным, бит. И весь күлмәгем сырышты, сырыш-мырыш, короче, весь. Хәҙер еще беҙ ресторанды таба алмай йөрөйбөҙ. Потому что беҙ Уфаны белмәйбеҙ нифига ла. Һин белмәйһең. А? Һин белмәйһең. А то һин беләң инде. Как будто һин инде көн-төнө ресторандарҙа йөрөйһөң, бит. Кемдә? Кемдә? Кем менән? Һин давай аккуратно андай хәбәрҙәр һөйҙә. А то оҙаҡтаһаң, мин сразу уже подозревать итә башлайым инде. Был берәү менән ресторанда йөрөп ята, тип. Камат О, баташ. Сәләм. Ҡарағыҙ әле, мин бында видео төшөрөп йөрөм, атай бында ни шаҡмаҡ килеп сыҡҡан. Кем тора икән тием? Алйот тамаҡ. Блогер кәрәк икән тием. Алйот тамаҡ тием. Блогер тамаҡ инде. Алйот тамаҡ тием, мине алйот тамаҡ тием. Ай, Алла. Нимә төшөрөп йөрөйһөң? KFC алып. Ҡарағыҙ әле, шаҡмаҡ тәмле итеп KFC ашағанда рәхәтләнеп, тамағын туйҙырып сығып килә ята. Беҙ бында ресторан таба алмай йөрөйбөҙ. Ниндәй ресторан? Артхаус. Артхаус? Ай. Какой-то бер ресторан. Лилия Давлетбаева саҡырҙы тыуған көнөнә. Ҡайҙа үткәргәнен белмәйһеңме? Альберт, бына хәҙер ямғыр яуа, минең весь прическам весь боҙола. Әйҙә унда барып һөйләшәйек тапҡансы. Ресторанды һаман таба алмайбыҙ, берәү ҙә белмәй ҡайҙа ул. 2 сәғәт ярымға һуңданыҡ. Прическам боҙолдо, күлмәгем сырыш-мырыш. Короче, капец какой-то. Ярай хоть бына ни шаҡмаҡ довольный, KFC-нән сыҡҡас ни довольный ул. Ай, беләһегеҙме нимәкәй, хәҙерге башҡорт егеттәре һырға тағалар күрһәтәйме? Шаҡмаҡ күрһәтә, һырған ҡай? Нимәкәй ул? А, ана. Эй. Күрҙегеҙме? Хәҙерге башҡорт егеттәре Салават һырға Юлаевтыҡы тағалар. бар тоже. Ысын что ли? Барып памятникты ҡарағыҙ. Ничего себе! Вот ты на. Короче, мин Лилияның тыуған көнөнә йөрөп ятам. Бына ҡарағыҙ әле. Ятты, бында. Преследовать там. Дәрнесе. Хәйбәт йырлай кәбей. Беҙгә таныҡ. Уфа гуляем! Ҡәҙерле Лилия, мин ведущийҙар һымаҡ, артистар һымаҡ матур һөйләнмәйем. Мин обычный, вообще-то кем белмәй, мин повар. Шуның өсөн ҡыҫҡаса әйтәм. Лилия, мин һине тыуған көнөңә ҡайнар ҡотлайым. Һиңә теләйем һаулыҡ, самый главный, оҙон-оҙон ғүмер, ғаилә бәхете, ҡатын бәхете. Альберт хәҙер мине ҡотлай, Альберт. Лилия, уфтанма ғүмерҙәр яр кеүек үтә тип, сал сәсен күрһәң дә уфтанма. Beni dünyadan başka hiçbir şey böyle mutlu etmez. Мин бына яңы саҡ йоҡонан торҙом да, торһам, юбилейҙа ултырам. Именинный тортик сейчас официально Сколько нам разнесут. Там вроде бы еще какие-то вкусняшки есть. Бөгөн һеҙгә бер история һөйләйем тигәйнем. Аны ебәрҙе Гүзәл Ситдиҡова. Аплодисменты Айгизу. Әбйәлил районынан. Әбйәлил районына сәләм! Гүзәл Ситдиҡоваға сәләм! Знаете, а кто не в курсе, Миля очень сильно хотела. Серле трусик. Alıp sen iç. Hem avurmak için vitamin. Yolu yolu kutlu. Sirli trusik. Ой, блин! Твой любимый. Ой, дуҫтар, беләһегеҙме? Серле Лилияға ритузы подаритте. Ана күрәһегеҙме ана? Әйҙә, артабан нимәләр бар унда? Ҡарайыҡ. Все бөттөмө? Серле.